Kas sa muidu merehäkki valguses oskaksid ka kohe mingi valdkonna või väikse sellise väljakutse öelda, et mida selles valdkonnas võiks arendada? Väga palju asju, et näiteks, noh, minu omal on siin, ma tegelen selle autonoomse robotlaabaga. Näiteks me tahaksime teha akuinnustusmudeleid, et millal aku, millal robotlaava aku tühjaks saab, sõltuvalt näiteks laine kõrgusest ja tuulesuunast näiteks. Robotlaava teaks, millal täpselt peaks sadamasse tagasi tulema. Ja mida on praegu ise arendame, on, noh, mis üldse laevanduses ka praegu kuum teema on siis see digitaalne kaksik. Et sul on siis robotlaeva sees palju sensoreid, mis siis mõõdavad seal mootoripöördeid, temperatuure, mingisuguseid parameetreid. Andmed saadatakse interneti pilve ja siis on võimalik teha nende peale ennustusmudeleid näiteks. Et millal mingi mootorilaager vajab vahetamist, millal näiteks, ma ei tea, ütleme näiteks see sama robotlaeva aku tühjaks saab, millal sadamasse tagasi peab tulema. Kumalt poolt saarta näiteks energiaefektiivsem mööda sõita, kõik siuksed teemad nagu tegelikult on ka merendusega seotud. Noh, siis väga palju erinevad teemad, mis moodi näiteks veeses prügi tuvastada, väga keeruline masin nägemisega või mis moodi mereplastik on suur teema on. Noh, mis moodi seda mereplastikat siis kätte saada nagu, mis moodi ta veeses tuvastada näiteks, mis moodi näiteks tuvastada laineid näiteks, et laev näiteks selleks, et oskaks ennast lainesse õieti keerata, et ei jääks nagu küljega lainesse, et noh, laine seda küljeli tõukaks või et laeva näiteks energiat kokku hoida, et mis moodi mõõta nagu eest tulevad laineid näiteks. Millimeetri radarit võibolla saaks seal kasutada näiteks laine profiili mõõta, mis moodi lained ette ennustada näiteks, noh, mingid sellised teemad nagu. Väga äge. Jah, et... Et sellised asjad ja mis moodi näiteks küberrünnakud näiteks tänapäeva laevadele. Näiteks autonoomne robotlaev on meil, noh, ma arvan, 70% ulatuses on ta tarkvara projekt. Ja see on hästi oluline, et see keegi sul laev ära ei kaaperdaks näiteks. Kui laeval nagu reaalselt kaptenit ei ole, ta on tehisintellekt, ta ise juhib ennast, et keegi juhtimist üle ei võta näiteks. Jah. Mis moodi seda teha nagu küberturvaliseks. Siuke julgeoleku teema ka, jah. Mis moodi panna erinevad robotlaevad üksteisest mööda sõitma, niimoodi, et nad oma vahelt suhtleks. Mingid sellised teemad näiteks, noh. Hästi palju on seal teemast, et... No ikka jagub neid teemasid. Tore, et sul on nii palju. Kindlasti, jah. Noh, kindlasti, noh, mina tegelen siin selle autonoomse robotlaevaga, aga mere peal on väga palju teemased, mis on ka inimestega seotud, et... Näiteks samal... Arge ettevõtete programmis oli üks ettevõte, kes teeb meremeestel mõeldud tervise appi näiteks. Kui sa arsti juurde ei pääse, et mis moodi sa saad, siis on sul mingi naha haigus, sa oled keset merd, arsti juurde kuu aega veel ei pääse, mis moodi siis, mida sa sitte saad võtta. Ja üks laserkiirtega selline maapumis lahendus oli ka. Et ühesõnaga, seal merel on palju teemased ja mis on veel mere puhul huvitav on see, et see on nõudlus hästi suur. Kui meremehe töötunni hind on nagu mitu korda kallim kui ükskõik, mis toimetus maa peal, siis seal, kui natuke nägi õnnestub seal inimtööjõud kokku hoida, ükskõik, mis suunas, siis sellest oludakse nõus päris palju maksma. Lisaks igasuguste meremeeste, noh, hästi palju meremehi tihti lugu ootavad tööd, istuvad kodus ootavad tööd, mis moodi nende... Neid optimeerida näiteks meremeeste üldse kasutust, näiteks, et ühe laeva peale jäävad meremehed seisma, teise palju on just vaja, mis moodi nagu inimeste liikumist korraldada, kõik sellised asjad. No väga põnev. Hästi palju on seda teha. Jah, väga põnev. Aitäh sulle. Ja kõik, kes kuulasid, ma arvan, et saitsid juba väga palju mõtteid, et mida võiks nüüd arendama hakata, kas erinevatel hackathonidel või päris ise või tulla meie hargettevõtete programmi. Ja tuletan meelde ka, et 22-24 aprill siis olete oodatud Marine Hackile, mis toimub siin samas Mektoris ja registreerimine on juba avatud. Ja nagu kuulsime, siis Heigol on nii palju väljakutsed, et kõiki neid saab hakata lahendama ja Heigol oodatavasti tuleb meile sinna mentoriks ka. Ja aitäh teile järgmise korrani!